tumurigeria musawo yomo yokagire kaba omwe bwetugo nigabe ko byara na barundi abechpigpig aschinse mo cha Kenya abarundi abo nigo bagoseria ko motusi kolende onyara gokonyo n'abanyanyimbo na koirwa kuika asegeta seni ky'abanyanyimbo kya Kenya munago tumanye muri kitogiripat copy musawo yomo niga baturwa sensemo ya libate kiru Kenya sensemo yebunge yabo machoge borabu weterina so bwemboli atokanero nigo abatebekana buna lituko lya ijuma eikia eta nigo ere amono yondo tanya ko baga wikerwa baoneti emboli bayibete kurwa sensemo ya igorera bamenyi bensemo ya mugonga nigo benyorera sinema ya bosa igoro ya ukobeko byara na gusibwa chingoli uko musawo yo ase bosio bwe egorombe enene y'abantu niga gotebekana buna nigo umusawo yo achiete bichuko mayiga yaye konia emboli yo bwibi ase umugende bwipigipigi umugodetie atebekanire gwakana chibesa gwitrenganere ororekanete bare komo Alex Nyakweba kurwa sekenyoro kia mukubo magenche bumachoge borabu nigo aeresire maisomo rebuna nigo asobu ibibwaye bakubwaterana na Joshua Sakaria bona abantu nigo basabirwe ko maiso muno asaba sayaba gwetana nemechie esengenjo mbakumanya andenki banyako bakorambalia na koira kuri boteregetembe TV kurwa sensemo ya mukubo magenche nsemo yebugia bumachoge borabu county ya Kisii Mareta Nenje Gilbert Kobi